Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du, qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qawli. Bismillahirrahmanirrahim. La khayra fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Shadaqallahu al-'azim wa mana wallahu a'lam bi muradih. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Bila syukur marilah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana berkat hidayah beserta taufiknya di kesempatan hari Selasa, cuaca cerah, mudah-mudahan secerah hati kita semua bisa dipertemukan di majelis yang luar biasa yang insya Allah bertemakan ngopi penuh arti atau mungkin ngobrol perkara iman dalam rangkaian silaturahim. Alhamdulillah ini ada tamu yang begitu jauh perjalanan luar biasa melewati gunung, tahu berapa gunung yang dilewati. Alhamdulillah hari ini bisa sampai. Alhamdulillah. Mudah-mudahan setiap langkah dari rumah sampai lokasi sampai majelis Al-Ikhlas ini mudah-mudahan jadi catatan amalia kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berangkat dari salah satu ayat yang dijelaskan di surat An-Nisa, ternyata hanya 3 poin obrolan yang memang layak untuk diobrolkan. Ternyata hanya 3 poin yang patut kita bahas dalam rangka ngobrol santai hari ini. Pertama adalah aus ilaman amal bisadaqatin. Pertama mungkin kajian tentang masalah sedekah. Yang kedua au ma'rufin. Ini mungkin akan berbicara panjang nanti kita dengan guru kita tentang ma'ruf, yaitu kullu ma amarallahu bihi au nadaba ilahi min a'mal birri wal khair. Menurut pendapat Imam Ali As-Sumuni di kitab Syahrul Tafasid seperti itu. Yang kemudian adalah au islahin bainan nas. Juga mudah-mudahan di akhir ayat wa may yaqal dzalika ibtigha'a mardhatillah, barang siapa yang melaksanakan obrolan yang mana poin-poinnya yang tadi insya Allah akan Allah berikan keutamaan yang luar biasa. Ini untuk mempersingkat waktu, kita mulai saja kajian siang hari ini dalam rangka bertemakan silaturahim, kemudian ngobrol perkara iman atau mungkin ngopi penuh arti. Untuk selanjutnya mungkin ada sesi tanya jawab. Kami persilahkan. Mudah-mudahan pertemuan hari ini dijadikan pertemuan yang ada dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Untuk sesi selanjutnya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, pada hari ini Abdi perwakilan di Bogor, Provinsi Puncak, Megamendung mengungkap dia mohon pada silaturahmi pada ngobrol-ngobrol santai kawis masalah
Oh, bebas. Atas Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukuri bersama ini akhirnya tujuan Islam para pemuda Ambon Wakan Desa Jadi suka main Kecamatan Kabupaten Bogor. Ada siang lainnya biasa sufi kamu mempererat ukhuwah Islam, persaudaraan umat Islam dengan silaturahmi. Mudah-mudahan kegiatan apalagi silaturahmi menjadi salah yang bagus, sehingga dia menjadi ciri bahwa Islam di negara khususnya bakal biasa mencapai puncak. Amal bina sebab ningali usia yang belum pakai yakin orang mungkin dikatakan oleh kan pemuda dari rumah dia sudah mencapai amal bina iya syibran akhir ummah. Jadi urusan umat Islam maju dan mundurnya Islam dititik beratkan karena tangan lamun anak mudana selalu ada di garda depan, anak mudana selalu ada di garis depan, maka insya Allah di kampung mana baik Islam bakal tambah gini sebab guru orang di Medan kesatuan orang di Bogor adalah guru yang luar biasa. Nama gini sebab ini bagaimana caranya Islam di kampung masing-masing depan. Nah, secara buktos fakta sering WA sering kerja kegiatan di kita sok mantau gitu sok dikirimkan ke dia terutama futsalna lah gitu pengajianan dan memang olahraga harus iya tapi sebab aya qaidah usul fikih lil wasail hukmul maqasid tujuan olahraga teh nyiapkeun fisik jang ibadah nyiapkeun fisik jang jihad nyiapkeun fisik jang mencari nafkah untuk anak istri anu geus laku maka ia jadi dianjurkan ku agama oge sebab al mukminul qawiyyu ahabu ilallahi minal mu'minin dhaif saur rasul mukmin yang kuat terutama dina fisikna lebih dicintai ku Allah daripada mukmin peloy rek kumaha musuh Islam serab ningali anak muda na ge jileug kan peloy coba tinggalikeun lah. Jadi pemuda Megamendung dituntut ku Allah supaya jadi pemuda percontohan kanggo kampung-kampung lain. Jadi di satu sisi kita sebagai anak muda masih kene banyak hobi, masih kene dirundum dengan berbagai masalah, masih kene dengan sejuta hayal dan impian silahkan. Tapi jangan lupa sisi lain ada tugas inti. Nah margina Rasul nitipkeun Islam. Ulah nepikakeun di pareuman ku batur urang cicing gitu. Maka setiap aya kegiatan pangaosan di Bogor intinya alhamdulillah abdi nyalira ge merasa bangga gitu nya. Nah margina da anu tos kepala genep mah geus teu aya harapan jadi anak muda. Sanajan operasi plastiknya beak modal. Buuk hayang dihideungan deui ku pikok da tetep saya pikokna kembali ke laptop kan. Gitu kan. Tapi urang gitu nya. Di mana-mana ge anu dijadikeun ujung tombak sebagai striker, sebagai penyerang adalah jama-jama anu fisikna hebat, super jenius
berani spekulasi kesempatan sekecil apapun dimanfaatkan eta gaga kumaha we yang penting mah tema heula we jeboa jeung tenaga mangke pikeun kalangan-kalangan ti 50 ke belakang tong hayang nyerang lah saya nama jadi back lah jadi jendar lapangan maksimal mulungan bola out tak gitu modalna maksana kieu sanes kadinya tujuan nama jadi di mana aya pergerakan anak muda pikeun mengembangkan Islam di kampung mana wae maka para kasepuhan mendukung dan mendoakan namun margina di mana kasepuhan ieu teu aya saha nu rek mengestafetkan dakwahna tetapi di anak muda sadana oge entak di mana di Megabendung seueur kegiatan-kegiatan keagamaan di ujang sok laporan ke abdi gitu itu luar biasa gitu. Jadi orang kada bisa nularkeun bisa nyebarkeun gitu. Ning cenah abdi datang sabab urang tujuan gagah itu tujuan teh dihitung tadi tujuan jilabeteun teh nya tujuh hiji meureun dinten ge sabaraha 7 kan nya hari aya 7 langit 7-nya terus ngetangnya atas mana nah Quran 7 lapis ya bukan kata-kata gitu bumi naon deh 7 tain hadir ke naon deh 7 mahal itu 7 nah abdi ge lahir tanggal sabaraha 7 baheula tahun 77 nih jadi nyingkron itu nya jadi kakarah 43 lamun etangan Masehi mah itu berarti 44 tengkin 2020 hiji Juli intinya upami etangan hijriah mah dinten Ahad kamari kaping 16 sopar tos 44 jadi tinggal ngurangi meureun standar ti Rasul 63 dikurangi 44 jadi meureun abdi teh hirup teh sakieu lah gitu kan nya tapi kan Nabi ngajamin nya man aroda ayub satolahu fi rizqihi wa ayyung salahu fi antarihi payasil mun hayang panjang umur silaturahmi ya mentak silaturahmi ti Bogor teh panjang umur panjang harapan panjang segala panjang ya pokoknya hutang mah tong naon tong panjang gitu janten abdi pribadi gitu nya di dia atas nama pengurus Al-Ikhlas atas nama jamaah Al-Ikhlas atas nama penonton setia Al-Ikhlas itu nya mengapresiasi luar biasa. Nah marina dongkapna lain salah karena bade ngopi ininya. Tapi nah di dege ngao sabdi ge sawa Rasul dina hadis arba'in man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim doifahu. Barang siapa anu ngaku iman ka Allah jeung kana poe akhir mulyakeun tamuna. Jadi Nabi memerintahkan mulyakeun naon? Tamu. Lain suguhan kade bahasana ge. Bahasana ge naon? Mulyakeun. Kecap mulyakeun akan abstrak. Jadi kumaha kemampuan naon menurutnya? Kemampuan pribumi gitu nya. Insyaallah dimulyakeun hiji beuneunan. Da di dieu mah saya aya beuneunya. Kang nu namean terang gitu ieu mah da tos terang di payun. Ujang tos terang di payun. Namean di dieu mana gawir kitu nya. Jolok hidupna di bawah mentak kusum halodot rasa acai. Nah dapan turunna cai mah ka mana kabeh? Kahana ngan palebah katingang uruk tak gitu modelnya insyaallah mungkin saat ngobrol intinya kurang buat ram bahasa Sunda nama karena salena santri nuju nyiapkeun menu nah luar biasa di dia 4 sehat 5 kemerdekaan nah gitu panginten yang musimnya milih aya kakiranganana sagarupina di abdi banyak gede hapunten bilih kayak wih di dia teh duh kurang enak ya dah bisa gitu maksudnya itu udunan atau ngomong ya Allah ya Rabana nah gitu pentennya janten abdi sapara kanca di dia atas nama keluarga besar Ikhlas pertama ngaturkeun nuhun kasumbingan anak kedua urang siri doakeun jeung siri dukung supaya Islam di kampung masing-masing semakin maju. Terus orang doakeun guru orang anu selalu mendidik, selalu ngilmuan nu di mana wae, terutama guru-guru orang se-Indonesia sing sararehat. Mangga bilih aya teruskeun mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nami? Catekeun Bi Adriel. Mungkin di mah mungkin naon ya bahasana
diri nu kosong gitu nya istilahnya lah. Namun di kena tergalau gitu ya. Tapi galau kumaha gitu ya. Antara pekerjaan, keluarga sareng ka masa depan teh istilahnya jodoh atau menikah gitu. Di mana nu dipayunkeun teh heula. Acan nikah? Acan. Usia seberapa? 27. Berarti aya waktu 2 tahun deui nya. Teu yang kaliwat 30 teh kayaknya. Maksudna mah bilih aya lewating teh bisi pepenak jeung petugas BPOM. Aya razia. Razia. Jajamlo gitu. Galau. Nya, galau mah sama kondisi manahnya. Kondisi hati galau. Kenapa galau? Pertama akibat kurang eling ke pangeran. Sebab pada umumna di mana manusia mendapatkan masalah teh lain ngadeketkeun kanu gaduh solusi. Tapi rata-rata nganalkeun kemampuan otak jeung berpikir. Akhirna ieu mah jigana teh kudu ngadaweung cenah disolokan gitu nya galau teh gejebur gitu nya. Datang we caah wassalam gitu kan. Untuk menghilangkan galau ininya Al-Qur'an parantos ngajarkeun ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan zikrullah, dengan mengingat Allah, dengan dikir ke Allah, maka hati bakal tenang. Jadi galau itu berat dan tidak tenang. Jadi kanggo menenangkan mana iwati dikir. Dikir kan umumnya salat sunnah dikir, salat fardu dikir, baca Al-Qur'an dikir. Dan di antara dikir saya Rasul Abdul ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Terus kedah mana heula anu kudu dipayunkeun dina saeueur segalau model ayeuna gitu kan nya. Nah, pertama ibda binafsi. Berangkatkeun diri sendiri heula. Naon margina? Sehebat apapun jalma jomblo nya, sepintar apapun orang yang masih single, tetap tidak ada ketenangan batin. Margina surat Ar-Rum ngajelaskeun litaskunu ilaiha. Tetap dengan punya pendamping hidup, dengan ngagaduhan istri bakal aya ketenangan batin. Beda. Eta mah teu tiasa diobrolkeun secara publik tapi eta mah dirasakan. Karena di antawis nikah teh adalah pikeun menyempurnakan iman. Di ngaran-ngaran can nikah mah can sampurna we. Hampura we. Da itu penonton teh loba nu jomblo teh gitu. Lain mun bari ngopi-ngopi. Jadi hareudang. Gitu modelna. Ayeuna mah uih ti dieu ku abdi didoakeun si enggal nikah. Kriteria istrina eta mah geus pada apal ieu kitu nya. Nu penting mah barometer ti Nabi tazawwajul wadudal walud. Nikahi perempuan anu al wadud, sama-sama suka. Sama-sama bogoh. Samun bogoh sabelah mah teu ngecrek atuh da. Mohon coba naik motor stepna sabelah ribu. Nu hiji ninjar hiji ngagantung. Nomor kedua al-walud, anu bisa memberikan keturunan. Itu kan perintah dari Nabi. Jadi intinya mah upami galauna yang hilang, hiji sing cakat ka Allah dengan zikir. Kedua, percepat pencarian jodoh. Geura enggal nikah. Nah, margina umur 28 berarti aya 2 tahun di waktu. Bukan berarti umur 40 teu meunang sanes gitu kan. Da umur 60 ge hayang kawin deui aslina. Gitu nya. Jadi saya nama fokuskeun heula kana nikahnya. Nah margina sabab di mana orang nikah pasti aya ketenangan batin anu selama ieu teu aya. Buktoskeun mah. Insyaallah pasti tereh. Nah margina silaturahmi ti Bogor ka dieu ku Allah dietang. Setiap langkahna, setiap nafasna sadayana pasti dietang. Maka perhitungan Allah nu gaduh. Mentak silaturahmi itu nu deukeut nu jauh. Nu deukeut kedua pan nu jauh we sekalian. Terus mah terus kana di. Karena imam masalah kan kayaknya kenapa Al-Quran mengajarkan musyawarahnya wasyawirhum fil amri. Sebab lamun urang boga masalah digenggamnya lira ripuh. Akhirnya mempercepat penuaan dini. Muhun jadi usia 20 pamun teh 75. Parah pan eta teh. Maka Allah ngajarkan musyawarah untuk berbagi. Nu tadina masalah dipendam ku nyalira ti Bogor diobrolkeun jadi bagi jeung abdi. Bagi jeung Ustaz Sofyan, bagi jeung sadayana gitu kan. Ya. Entah kudu musyawarah teh. Eta pentingna organisasi teh eta.
Terus nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nanti mesin badai tumarus Nah, nanti badai tumarus perkawis najis. Perkawis najis teh abdi dina bagi-bagi air mani gitu kan. Soalnya kan aya air mani, air maji soalnya buka. Mawi nunkan lebih lengkapna gitu ya, gitu. Hukumna gitu. terus nanti tadi. Jadi pertanyaan di Cep Muhsin, aya beberapa kriteria air Mohon. anu keluar ti jalmi terutama pemuget orangnya opat mohon. Jadi cairan anu keluar ti manusia tempat pertama adalah cai kehampangan ya, eta pertama. Kedua aya mani, katilu aya madi, kaopat wadi opat. Jadi air naon kencing, air mani, air madi, air wadi. Nah, nu 4 dibagi 2. Yang 1 suci, yang 3 najis. Yang suci hanya 1, air mani. Jadi air mani menurut Syafi'i adalah suci. Dalam artian di mana orang bade salat, dina sarung urang teh cai naon? Aya air mani nempel ininya. Nu minggu kamari itu nya. Berarti orang geus suci kan, terus adus, terus mandi besar. Ternyata setelah selesai sholat, kita lihat di sarung teh ada air mani, maka sholat kita sah. Karena status air mani adalah suci. Itu. Kalau air kencing, madi, dan wadi semuanya najis. Dalam artian gini, kalau kita lagi duduk sendiri menghayal, apalagi di pinggir jalan sambil nongkrong, lewat yang mau diimpor, langsung dibayang-bayang Pak, Masya Allah, tak gitu kan bahasanya, dan subhanallah lah biji nanti gitu pasti. Dibayang-bayang, akhirnya kita nongkrongnya punya wudhu, keluar weh sperma, keluar air mani, batal gak wudhu kita? Batal gak? Nah, awas ya. Begitu keluar air mani, ya, kena ke celana atau sarung, maka air mani tersebut suci. Berarti kita wajib adus. Tapi kalau keluar air kencing, mandi, dan wadi, kita tidak diwajibkan adus, tidak diwajibkan mandi besar karena yang 3 statusnya najis. Jadi kalau madi dan wadi nempel di sarung terus terbawa sholat, maka sholatnya batal karena membawa najis. Bedanya dalam Fathul Mu'in juz pertama, perbedaan antara madi dan wadi sebenarnya simpel. Kalau air mani keluarnya enak, tengah ulang ya. Kalau air mani, kalau sperma keluarnya enak. Ini dalam surat At-Tariq katanya ada tadafuk kan, ada taladud. Tadafuk itu jadi keras keluarnya, ini bagikan tendangan salto. Jadi air mani mah keluarnya enak. Kalau madi dan wadi tidak, warnanya pun beda. Ada yang encer, ada yang semu kuning, dan keluarnya tidak tadafuk. Kalau air mani keluarnya keras, kalau kena kaca pecah langsung. Kalau madi dan wadi mah enggak. Seperti kita buang air kecil, setelah buang air kecil keluar cairan mirip-mirip sperma. Itu bukan sperma, itu namanya madi atau kita memikul beban di luar kapasitas kita misalkan 50 kilo, memikul 1 kintal, berarti di luar kapasitas kan. Nah, saking beratnya sampai keluar cairan, itu bukan mani, itu berarti najis. Jadi wadi, madi itu hukumnya najis. Kalau air mani suci. Paham?
Nah, gitu. Jadi bikin kehampangan, kehampangan teh hulang-hulang, aduh mandi tong urang ya bisa gitu kan? Kan teu ngaos bingung. Atau tos futsal capeknya pas kehampangan teh beres keluar air kencing, ininya keluar cairan putih atau semu kuning. Ini teh mani, wah di kalau gang ngaji kan bingungnya. Akhirnya teh kan diputuskan, oh iya mah cai mani pasti mani we. Lain gitu. Itu mah bukan air mani, bukan sperma tapi madi atau wadi. Jadi teu kedah naon? Teu kedah adus. Sami dah statusna sareng cai kahampang. Gitu. Terus edit. Ya. Enggak, sok. Tata cara adus anu leres kusuma eta. Adusna hadasna? Das Ageng. Adus atau mandi besar rukunnya cuma 2. Kalau fardu wudu 6 kan? Ya, kalau fardu adus mah 2. 1 niat, yang kedua takmimu badan. Jadi menyirami seluruh badan. Cuma 2. Bagaimana adus yang sesuai dengan hukum? Yang wajib adus, yang wajib itu cuma 3. Pertama, bila mana kita punya hadas besar setelah bersetubuh dengan istri kalau sudah nikah, atau mimpi kawin. Kita mimpi kawin dengan Angelina Jolie misalkan gitunya. Pas bangun teh celana kita basah, berarti wajib adus itu. Ya, disebutnya hadas besar atau jinabah bahasa. Kedua, wanita yang telah selesai menstruasi wajib adus. Yang ketiga, wanita yang selesai nifas, itu wajib adus. Atau yang keempat, wanita yang telah melahirkan, itu wajib adus, disebutnya adus wiladah. Kalau yang mati mah bukan wajib adus, wajib dinaonan itu mah. Diadusan beda datang dibawa. Ya. Bagaimana tata cara adus yang sesuai dengan aturan Islam dari mulai rukun dan sunnahnya. Pertama, kita wudhu dulu. Ya, wudhu dulu. Otomatis kan air sucinya, air suci. Wudhu dulu dengan niat. Ya, niat wudhunya wudhu sunnah. Jadi wudhu sebelum adus itu wudhu sunnah, tidak wajib. Andaikan kita langsung mandi besar, wudhunya belakangan seperti sekarang ini, tidak apa-apa. Nu penting wajibnya pertama niat. Otomatis niat dalam hati kan. Nah, di Bogor kalau mandi besar upami adus nah disiukan ku gayung, nah kana keran pancuran, nah nyemplung ka kulah. Disiukan ya saya disiukan. Berarti disiukan pakai gayung. Pamir disiukan kayaknya. Siup satu gayung, terus dikucurkan ke kepala. Nah, waktu air ngucur karena kepala, dalam hati baca nawaitu rob al hadathil akbari pardol lillahi, itu dalam hati baca. Atau niat abdi adus pikeun menghilangkan hadas ageng, hadas besar gitu dalam hati. Dan niat dari mana? Nah, waktu kita mengucapkan niat dalam hati, berarti pas air ngucur di mana? Di kepala. Kamu karena kerana tinggal kita begini nata, genah, nata karena panjuran. Malah nyemplung suku lagi tidak naon. Da ada adus mati tertib bentar serang wudhu. Nah, setelah niat selesai dalam hati, yang kedua, yang pertama dibasuh sunnahnya sebelah kanan dulu. Jadi pundak sebelah kanan 3 kali, sebelah kiri 3 kali, itu berarti wajib plus sunnah. Nggak banyak sih hadis mah sakitu kan anu kedah diperhatoskeun tadi dan niat. Da tibang mandi unggul membabari bisaeun da meri ge. Eta kin gaduh istri kan kitu kudu wartosan. Tapi kumaha misalkan di awalan ku misalkan sikat gigi heula. Teu sabias. Pokona mah anggota tubuh mana yang pertama dibasuh, di situ niat. Adus mah bebas. Seperti orang mereka kolamnya, adusnya di kolam sih kan, bade mandina di kolam. Berarti nu turun naon tah? Kaki heula. Nah, begitu kaki masuk ke air, langsung niat. Jadi niat abi adus pikeun menghilangkan hadas besar fardu karena au. Jadi adus mah tidak ada tartib. Kalau wudu misalkan pas kita niat pas membasuh tangan sah teu? Henteu kan. Itu beda. Sah jadi. Karena mah dina adus mah
anggota tubuh nu pertama dibasuh di situ naon? Niat ngan sunnah. Nah di mana dulu? Kepala. Sunnahnya. Jadi lamun kaki lah makruh berarti. Karena teu midamel naon? Sunnah. Gitu. Terus nanti. Jadi lamun adusna di cai masjid hukumna kumaha Pak? tinggal naros ke waktu anu ngawakopkeun caina. Kan sumber teh wakafnya. Waktu orang tersebut mewakafkan itu tanah buat sumur masjid, kumaha bahasana? Mun kieu mah ya, ieu cai buat wudu. Berarti tidak boleh adus. Atau ini air buat bersuci. Itu boleh. Karena bersuci ada 3 kan, menghilangkan hadas kecil, hadas besar, dan menghilangkan najis. Tinggal ada tulisan misalkan. Nah, hadal ma misalnya musabbalun lisyurbi, ini air disediakan untuk minum, berarti tidak boleh dipakai wudu karena bahasanya untuk minum. Seperti di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi kan ada air buat minum, berarti tidak boleh naon pakai wudu. Atau hadal ma misalkan musabbalun lil wudu, air ini disediakan untuk wudu, berarti tidak boleh untuk ngopi dan sebagainya karena untuk naon. Kalau begini mah air ini buat bersuci. Nah, atau dengan kata yang paling aman, dengan kata umum, air ini untuk kemanfaatan umat, itu mah boleh. Jadi tinggal tanya orang yang pertama mewakafkan, bagaimana perkataan awalnya mewakafkan sumur ini. Tapi umumnya itu kumaha? Umumnya di Bogor kumaha? Nya masalah eta sumur teh cai gitu. Kamu suci. Susunya berarti kengeng. Nya. Iba kengeng di dinya. Mohon upami wudu unggul mah khusus berarti. Upami suci mah umum katana. Karena suci dibagi 3 kan tadi. Tiasa kana abdasnya, tiasa kana adus, tiasa kana micin najis. Gitu. Terus nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada panggilan teh? Oh, singkatan apa teh? Asap-asap. Oh, gitu. Itu telah julukan. Terus Ya jadi umumnya jadi supaya keyakinan teh ulah sok mang di kana sagala hal teh gitu. Jadi lamun tos yakin teh yakinlah tos gitu. Terus jadi ulah bagusnya kan di perkara sok aya ragu kan mang gitu ya. Ada tahu sih. Jadi akhirnya ke mengenai keyakinan teh mana cek abdi bener ya bakal saya karena begitu. Ya, mungkin punya perkara juga oke. Ada kadinya ada pasti dah. Salah sama kalau umat Islam atau orang mana aya yakin, aya ragu normal. Iya. Karena iman orang mah yazid wa yanqus. Kadang bertambah, kadang berkurang. Jadi pasang surut. Jadi di hari ieu yakin, besok aya keraguan wajar. Tapi keraguan jangan terlalu diikuti. Karena anu membisikkan keraguan, teras kecemasan, kekhawatiran adalah dalangnya setan. Alladzi yuwaswisu fisudurin setan. Jadi upami orang misalkan telah menentukan satu pilihan, namanya cek mana orang, keilmuan orang, ia cocok jampi istriin orang. Datang mah hari kemudian teh keraguan, wajar tapi jangan diikuti. Nah sebab lamun ragu dituturkan mah cilaka. Wah kawin. Mohon. Karena nikah itu sunnah Nabi. Dan siapa yang akan menjegal umat Nabi yang akan melaksanakan sunnahnya? Yang musuh utamanya iblis. Jadi iblis selalu berusaha bagaimana caranya umat Islam lepas dari sunnah Nabi. Cek iblis tong nikah, ku di paraban, ku di iman, mending dengan rental. Bisa gonta-ganti iblis. Kayak gitu. Jadi upami orang badai menentukan pilihan, misalkan ada seorang wanita secara ilmu dohir cocok, satu agama, beragama Islam, taat beragama, cantik. Nah, maksudnya cantik mah temporernya.
Yang penting cantik cek mata urang we, karena cek batur mah lebih oge gitu. Nah, aya we keraguan tong dituturkeun. Sebab upami keraguan dituturkeun cilaka. Sebab Rasul da mayuri buka ila ma la yuri buka. Tinggalkan sesuatu yang ragu, ambil anu tidak ragu. Jadi keyakinan. Carana memantapkan keyakinan tong jauh ti Allah, tong jauh tina ajaran Rasul, tong jauh tina tausiah ulama. Sakitu moal insyaallah. Jadi ngaran-ngaran rek ti soledad loba baturan we teh mah aya nyekelan marag-rag-rag teh. Nya daripada memendam rasa tidak tersampaikan, ya tidak tersalurkan, akhirnya nu bunuh diri urang pan. Tersiksa dengan perasaan. Gitu. Terus nanti Nyambung di pertanyaan Mangga. Dina keraguan itu kan mungkin salah satu jawabannya bisa istikharah. Bisa. Kalau misalkan tos istikharah dilakukan beberapa kali tapi ketemu jawaban kenapa katina cara istikharahnya salah, apakah mungkin masih aya dosa nu tacan ieu teu sayana gitu. Ya. Pertama-tama saya teh acan ngalaksanakeun istikharah kedah tahu apa itu istikharah. Jadi ulah maka ngahuapkeun eta bisi lain goreng pisang. Jadi istikharah itu dalam ilmu sorof disebut lisinil istib'ali jama'ani li tolabin suiratul widani. Jadi istakhara yastakhiru istikharah. Jadi mencari kebaikan. Kalimat sulasi mujarradna khair. Khair itu kan bagus. Khair itu baik. Ya, pakai kalimat sin, huruf sin jadi istikharah. Jadi istikharah itu mencari kebaikan. Jadi orang yang melakukan istikharah, orang yang menjalankan istikharah bukan untuk mimpi kan. Ya. Tapi mencari kebaikan dari Allah. Biarpun tidak mimpi pasti ada jawaban. Contoh, kita punya satu pilihan, tapi ada ragu. Akhirnya kata Nabi dalam kitab Mukhtarul Hadis, la khoba liman istakhara wala nadima liman istasyara. Tidak akan pernah rugi orang yang melakukan istikharah, tidak akan pernah bersedih orang yang suka bermusyawarah. Gitu kan? Akhirnya istikharah 3 malam misalnya dengan panduan dalam Majmu' Syarifnya. Setelah istikharah teh mimpin teh gitunya. Gitu. Tapi tingali lain mimpi nak kade. Ternyata dalam iradat Allah, dalam ilmu Allah, ini wanita bukan calon yang maslahat buat kita. Maka dalam doanya pasti kalau dia jelek untuk agamaku, untuk duniaku, maka jauhkanlah aku darinya dan jauhkanlah dia dariku. Ternyata kanyahoan keur bobogohan deui tuh hasil istikharah eta. Ternyata kamu bukan pilihanku. Gitu. Asli sama daripada ngimpi. Istikharah itu sunnah. Istikharah itu sunnah. Jadi ajarannya ti Rasul. Al-Qur'ana wasta'inu bisobri wassalah. Hebat. Jadi istikharah salah satu cara untuk menghilangkan keraguan. Ternyata setelah istikharah masih ragu, maka bukan istikharah yang dipermasalahkan, tapi keimanan kita lah yang lemah. Emang terus mungkin dina 12 kan jauh darinya. Nah, sebenarnya. Nah, maksudnya hayang kumaha? Yang mensiasati 2 12 mabot. Jadi kiat nanti kudu 2 dan ditilai ku Allah malah sanes rakaat sebetulnya. Sanaos 2 tapi khusyuk, ikhlas itu mahal. Sanajan 12 rakaat tapi luhlah capek 12 sama jadi poin gitu. Jadi wios 2 oge tapi istiqomah, dawam. Awis. Teras kena 2. Jadi teh ayeuna kaharep abdi mah arek ngadamel ciri sunnah Nabi teh seueur nya, sedengkeun can kapidamel sadayana pan. Nya di antara bisa ngawayu ge hese pan. Sunnah pan. Jangan nu mampu gitu. Yang nu bisa adil. Abdi mah bade ngadawamkeun duha we sae. Sebab saur Rasul kieu inna fil jannati baban yuqalu babud duha. Jadi sesungguhnya di sorga saur Rasul ada satu pintu. Pintu tersebut aya namaan. Namana teh babud duha.
namanya teh pintu duha. Nah, di mana hari kiamat nanti malaikat akan memanggil, mengundang. Kata malaikat, wahai tukang-tukang duha, berdiri semua. Nah, mah bisa nangtung nutara mah. Sok ngacung ieu mah. Yang menang besek 2. Jadi kata malaikat, wahai hamba-hamba yang suka melaksanakan sholat duha, berdiri kalian. Nangtung. Baca malaikat, tuh pintu masukmu. Jadi Nabi telah menjamin di surga nanti ada satu pintu yang bernama babu duha, itu diperuntukkan bagi orang-orang yang suka melaksanakan duha walau rokaatain, walaupun 2 rakaat. Jadi entong kieu mana teh, aduh abdi mah 2 teh 12. Ya udah 2 teh 12. Teraskeun we da abdi ge 2 sami. Khairul umur adwamuha, sebaik-baiknya urusan dawam. Jadi kamu naon 12 ke 1 tahun sekali mah mending gede we 2-nya. Kotrotan pas rosaela. Satu tetes jadi banjir. Gitu. Jadi 2 teras kan 2. Ai suratna sok naon suratna? Surat mana? Samsi we nya. Suratna. Nu gampang. Sae. Oh nya sae. Wasamsi katalah teh. Henteu kitu. Tantong alit mana? Kedana kan wasamsinya. Samsi jeung waduha teu katalar. Tungtung nama nalar wasamsi henteu, duha henteu. Bisi kitu. Entos we ayat kursi sabaliknya. Kulhu 3-nya tiap rakaat beres. Tapi wasamsi da apalkeun enak ge. Sae tata eta nu kitu nu gagah mah. Jadi jangan diam dalam ketidaktahuan. Kudu berusaha enak duhana berjalan ngagunakeun ayeuna surat anu akrabnya. Anu akrab nyata ayat kursi sareng kulhu, tapi sambil berjalan nalar naon. Wasamsi gagah ya pemuda percontohan hebat. Jika anda mau dititah Yasin ditalar gitu. Kata gitu saya. Mungkin rengse salat, salam dina duha langsung dua anak kan ayanya. Allahumma inna duha doa Allah bau kasabalik. Nah, tantos dua eta teh langsung weh auradnya aurad nama nanti ya basit 20 ya basit teh asmaul husna hartosna wahai Allah anu ngajembarkeun rizki anu meluaskan rizki. Terus ya goniu ya mugni ya fatahu ya razak 20 ngalem ka Allah nyanjung ka Allah. Terus inna rabbi goniung kari 20 balik. Nah, terus yang kedua Tuhan kayak gitu Allahumma agnini bifadlika amman siwaka wa bihalalikan haramika 11. Terus Allahumma inni as'aluka bifadlika biyadika fa'tini rizki bisuhulatim baina ibadika waj'alni minas solihin 11. Terus Allahumma inni as'aluka an tarzuqani wa milkani rek wa milki rizqan wasi'an halalan thayyiban katsiran min ghairi ta'ambi wa la nasabna kala kulli 11. Beres aurad eta beres genah tuh insyaallah di mana artos keur aya pasti genah. Kumaha misalkan ngadoana sambil lihat bacaan di handphone misalkan. Teu sabios da metode Islam pertama Iqra membaca. Nabi ge orang baca heula. Jadi aya ngahajan nalarnya. Ya. Aya nu teu ngahajan nalar tapi katalar. Aya nu teu nalar teu katalar. Jadi awal mulana abdi ge sami membaca heula bios. Pada ditinggalan handphone bios gitu. Bisa bios. Dan nu penting mah kesungguhan orang hoyong ngalaksanakeun ibadah eta nu abis. Dan kieu katalarnya lirada. Da kapungkur mah ngoperkeun motor ge diilikannya. Nya. Kuatna pukeula ka handap, rek ngecak gigi teh. Nubruk kana gawir gitu kan. Tapi geus jalan teras teh naon gitu. Diajar mobil sami nya, ngoperkeun teh diilikan personal teh. Enggak sami nya. Ayeuna mah henteu pan. Kadang teh diilikan na metik. Tuh. Terus nanti nyambung dia misalkan janten imam tarawih terusnya kan te apal ayat-ayatna gitu kumaha lamun misalkan nuju imaman tapi sampari ningali ayatna gitu biasa mangga ya misalkan dianjurkan kan sawang itu sajuznya misalnya sajuz arek ditinggali we Qur'ana dipayun dimulai al-Baqarah di mangga sabios
Atau napi misalkan yang pakai surat pondok dimulai At-Takatsur sampai surat Al-Hab. Acan ka hafal menyerokat ke hiji kulhu ka 2 kulhu 3 20 teh kulhu kabehnya. Kayak mamum protes kan. Mah besar kulhu bisa gitu. Atau rokat ke hiji Anas, rokat ke 2 Anas, tika beres tarawih teh Anas ki ustad naon ngaranna kan. Ustad Anas kan. Ya gitu. Ternyata sabios. Kumargi membaca surat dina salat adalah sunnah. Itu wajib. Gitu. Pemain teu maca ge sah. Karena sunat hayat itu bagaikan rambut. Jadi lamun aya jami salat teu maca surat, maka bagaikan muslim gunul. Teh bukan. Sabios. Gitu, dan alhamdulillah tadi ngobrol memeh wih mereka Bogornya ada kula moal diampihan karunya dengan ampihan di jomblo mah gitu nah gitu pemainten abdi sakeluarga di dieu ngaturkeun nuhun terus nyuhun dihapunten upami jawabanana kira memuaskan dikoreksi wae diluruskan baik atau nanti diakurkan baik karena Al-Ikhlas siap menerima kritik tapi kritik abbawan kritik membangun intinya wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Mudah-mudahan obrolan orang hiji sing dicatat amal soleh kedua walaupun salit ya ilmu sing jantan ilmu anu manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dari awal sampai akhir obrolan yang penuh makna, obrolan yang begitu luar biasa. Mudah-mudahan seperti apa yang dikatakan, mudah-mudahan jadi ilmu yang berkah. Kemudian untuk ke depan, mudah-mudahan seiring kesibukan AA itu walaupun mungkin untuk 2 bulan 3 bulan ke depan, insya Allah tidak ada waktu. Tapi mudah-mudahan ke depan seiring kesibukan acara seperti ini bisa kita laksanakan kembali. Mudah-mudahan tamu-tamu yang lain mudah-mudahan terinspirasi ya oleh jamaah dari Bogor yang begitu militan luar biasa di usia muda anak, begitu semangat. Mudah-mudahan bisa dipertemukan kembali dan atas nama ring-ringan jamaah Majelis Taklim Al-Ikhlas, jazakumullah ahsanal jaza, jazakumullah katsiran. Kami ucapkan banyak terima kasih atas kehadirannya. Mudah-mudahan pertemuan hari ini menjadi sebab turun barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita akhiri pertemuan hari ini dengan doa kifaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.